Bonsoir, bonsoir tout le monde. Bienvenue dans cette nouvelle live sur la chaîne Francesco Nativos. Bienvenue, bienvenue à tous. Alors, qui est là aujourd'hui? Alors, Jamerson, bonsoir. Margaret, toujours là, Margaret, bonsoir. Licores. Sueli, toujours ici, Sueli. Salut, Sueli, ça va? Déborah aussi. Ok, Ligia, bonsoir tout le monde. Alors, bienvenue à tous. Alors, aujourd'hui, alors bon, je dis bonsoir. Bonsoir à vous, hein, pour que nos Brésils sont en vie de noite. Mais pour moi, bonjour, bonjour, parce que je suis en Thaïlande et ici, il est 7 h du matin. Hein? Para mim, tem 10 horas de fuso horário aqui na Tailândia. Então, para mim, são 7 da manhã. Por isso, tenho que falar bonjour para mim. Aliás, eu vou avisar. A partir da semana que vem, eu vou estar de volta na Europa. Então, vou conseguir fazer umas lives que vão estar um pouco mais em adequação com os horários do Brasil. Vai ser mais fácil para mim. Porque senão, tenho que acordar muito cedo para fazer essas lives. Mas, a partir da semana que vem, vai mudar. Aujourd'hui, bonjour à vous, bonsoir, qui c'est qui est là? Bonsoir Inès, Lourdes, Martha, Sylvia. Então, hoje vou fazer uma live, vai ser um teste, na verdade. Eu faço algumas lives teste para ver se funciona. E hoje vai ser um joguinho. Alors, un jeu, c'est un jeu qui s'appelle le petit baccalauréat, ou a gente fala assim, le petit bac. Bac, alors baccalauréat est quand a gente se forma depois do colegial. A gente, depois do colegial, a gente faz no final do colegial o bac, tá? O que se chama baccalauréat, e a gente reduz com bac, assim. Le petit, alors petit, hein? Petit, a gente... botou essa apóstrofe, é uma gíria, enfim, é o jeito de ser pequeno, petit, ok? Le petit bac. Alors, como que é? Não sei se existe esse jogo no Brasil, mas vai ser um teste para ver se funciona para fazer uma live assim, mas eu estou procurando também algumas coisas participativas assim para fazer as lives, né? E esse joguinho vai ajudar vocês a procurar as palavras em francês. Vocês vão errar, mas a gente vai corrigir, né? Vamos ver se vai dar para corrigir todo mundo ou não. Mas, bom, vou explicar o jogo. Talvez existe no Brasil, não sei, nunca vi, mas é também uma coisa cultural na França. É muito, muito, muito comum crianças, não pequenininhas, mas crianças a partir de 7, 8 anos brincam disso e adultos juntos também. É muito legal, vou explicar. Talvez vocês tenham uma referência no Brasil, que eu não sei, com um nome diferente. Les règles du jeu. Alors, on va voir les règles du jeu. As regras do jogo. É fácil assim. Eu vou falar uma letra, né, do alfabeto. Une lettre de l'alphabet. E se vocês, com essa letra, vocês vão ter que achar palavras que começa com um prénom masculin ou féminin. Français. Hein? Un prénom. Alors, qu'est-ce que c'est un prénom? Hein? Mon prénom, c'est Alexis. Je m'appelle Alexis. Alexis, c'est mon prénom. Hein. Alors, masculin ou féminin. Alors, à qui, au légal, il y a un nom qui seja français. Si ça nous fasse idée, bon, pode tentar. Bon, tem alguns que você sabe por causa dos atores, dos presidentes, de franceses. Hein, mas também, se você não sabe, você tem que achar ou masculin ou féminin. Ok? Na mesma letra que começa com a letra que eu vou falar. A segunda coisa. Você vai ter que falar une ville ou un pays. Alors, que a gente vai fazer? Já vai ter que ter crayon, papier, pour pouvoir écrire. Mon papier là, non, mais un grand papier. Papier normal. Papier, crayon pour noter. OK? Pour noter les règles du jeu. Donc, un prénom masculin ou féminin. Française. Si ce nom tem, bon. Não ficar uma hora procurando, colocar um que você conhece na língua que seja, porque às vezes, né, pode funcionar, mas eu preferia um francês, tá bom? Se fosse um nome francês, você tem 2 pontos. 2 pontos, se é um que não é francês, 1 ponto, ok?
Une ville ou un pays? Uma cidade, une ville, uma cidade ou un pays? Ou un país. Alors, si vous faites une ville française, 2 points. Alors, la règle du jeu, cidade brasileira, vocês não podem. Tem que ser uma cidade que não seja do Brasil. E se você conseguir achar uma cidade com essa letra que começa com a letra que seja francesa, aí é 2 pontos. Ok? Ah, c'est pas facile, c'est pas très facile. Vamos tentar. Ok? Tout le monde a noté? Une ville ou un pays? 3. Un animal. Alors, animal, un insecte, un oiseau, tout, quoi que type, hein, petit insecte, un pássaro, quoi que. Un animal. Ok? 3. Un animal. Après. Un fruit ou un légume, ok? Un fruit ou un légume. Fruit, fruta, legumes. Bon, c'est facile. Ok. Tem esse jogo que se chama Stop. Ah, ok. Então, já tô vendo. Stop, ok. Não sabia. Le jeu s'appelle Stop au Brésil, Marie. O, pas en, et a ou, au Brésil. Ok, bom, alors vous connaissez, alors ça va. Eu não vou entrar muito nas regras e nas explicações. Talvez tenha alguém que nunca jogou. E 5, une marque ou entreprise connue. Alors, une marque, uma marca ou entreprise connue, uma empresa, hein? Uma empresa famosa, connue, conhecida no sentido de famosa, connue. Para falar famoso, famosa, em francês a gente usa essa palavra. Connu. Muita gente traduz com a palavra fameux, mas fameux a gente usa no sentido de c'est fameux, é tipo excelente. Fameux, excelente é sinônimo famoso, no sentido de alguém ou alguma coisa famosa, connu, ok? Alors, une marque ou entreprise connue, une marque ou entreprise française, 2 points, ok? Pode ser mais difícil esse, uma marca francesa. Bom, tem muita empresa francesa ou marca francesa que existe ainda no Brasil, então pode funcionar também. D'accord? On peut commencer? Je suis ruim em português, imagine em francês. Ah, c'est pas facile, mais on va essayer, on va essayer. Alors, on va recommencer. Les règles du jeu, rapidement. Un prénom masculin, féminin. 2, une ville ou pays. OK? 3, un animal, insecte, oiseau. 4, un fruit ou un légume. Et 5, une marque ou une entreprise connue. Française, 2 points. OK. Tout le monde est prêt? On peut commencer avec la première lettre. Alors, la première lettre que vamos brincar. Alors, o que eu quero? Vocês vão fazer na ordem, vocês podem digitar. Só quando vocês vão achar tudo que vocês vão mandar, envoyer aqui no chat. Não precisa mandar um por um aqui no chat, senão vai ser uma bagunça de todo mundo. Então, eu prefiro você terminar. E o primeiro que terminou, pode mandar. Então, eu vou deixar um tempo aqui, né? Eu também vou procurar durante esse tempo. Vous êtes prêts? Alors, on va commencer. Qui commence par la lettre B. C'est parti avec la lettre B. OK? C'est parti, parti. Alors, primeiro que terminou, pode mandar tudo, os cinco palavras. Bom, claro, se tem mais palavras, que você sabe de alguma coisa e que está escrito certo, você pode ganhar mais ponto. Mas o certo é ter pelo menos um de cada. Qual é a letra? B. A letra B. Alors, Sueli, Antonieta, Antonieta. OK, tout le monde est en train d'écrire. Alors, avec la lettre B, je veux un prénom avec la lettre B, prénom masculin, prénom féminin. Para quem chegou atrasado agora, estamos fazendo o jogo do stop em francês.
Então, cuidado. Alors, proibido de pesquisa na internet, hein, gente? Hein? Claro. Ninguém pode fazer uma pesquisa Google aqui, senão não é jogo. Un prénom masculin, un prénom féminin. Ensuite, une ville ou un pays. Une ville ou un pays, c'est pas facile. Vou repetir. Cidade, não pode ser uma cidade brasileira. E se for uma cidade francesa, ganha 2 pontos. Vai lá. Talvez achar um país com B, talvez seja mais fácil, né? Un animal, c'est pas facile. Agora em francês. Ah. Bom, vocês podem escrever errado, né? Escrever errado. Quem sabe talvez vá acertar e eu vou tentar corrigir o mais possível aqui. Também vou dar exemplos, né? Vou dar exemplos dos mais comuns, né? Dos mais fácil de achar, vamos dizer. Ça roule ma poule, Arthur. Ça roule ma poule. É uma expressão. Tá indo, minha galinha. Tá rolando, minha galinha. No pé da letra, né? Quer dizer, tá tudo bem. Opa, Roosevelt, não pode colocar os exemplos escritos aqui só no final, quando achou tudo. Ah, talvez tenha pessoas chegando depois, né? Alors maintenant, un fruit ou un légume en français qui commence par la lettre B, qui commence par la lettre B. La lettre B, fruit ou légume. Alors fruit, tout le monde va gagner un point ici. Hein. Un fruit qui commence par la lettre B, bon, je pense que ici, tout le monde consegue un point. OK? Et le dernier, une marque ou entreprise connue. Française de points, qui commence par la lettre B. OK? Alors, on va voir si quelqu'un a déjà écrit. Arthur, não pode escrever aqui. Aramis, também não. Tem que escrever. Uma vez que você conseguiu as 5 palavras, pode mandar aqui no chat. OK? Alors, est-ce que quelqu'un a réussi à trouver 5 mots envoyés qui ont réussi les cinq mots minimum. Pas de problème, Arthur. Ah, bien joué, Déborah. Bien joué. Déborah, ok. Joyce, ok. Déborah, Bernardo. Alors, Déborah, Bernardo, est facile. Você tira o final e você tinha um nome francês, Bernard. Olha, é assim quase. Bordeaux, só que está escrito errado, não ganhou ponto. Bœuf, ok. Bœuf é tipo carne bovina, então, do jeito de chamar carne bovina, bœuf. Então, não é um animal, é o nome da carne do um bœuf. Ok, um bœuf. Banana, ok. Berska? Ah, c'est une ville. Ok. Ah, très bien. Ouais, très très bien. Béatrice, Benoît, Bordeaux, Belgique, baleine, banane, betterave. Wow, très bien, Martha. Bravo. 100 pontos aqui, hein? Muitos pontos. Pode contar. Aqui, Bordeaux, c'est 2 points. Très très bien. Ouais, alors Bernard, sem o, seria 2 pontos. Belgique. Ah, vou mostrar. A gente achou quase os mesmos. Ouais, Barbara, pas d'accent en français. Sem o acento, Sueli. Biarritz. Ah, ouais, presque. Borboleta em francês é papillon, começa com um P, então não funciona. Benoît, Belgique, boa. Qu'est-ce que c'est boa? Banane, oui, très bien. Belière, c'est une ville, ça, Sylvia, Belière? Je ne connais pas. Béatrice, Bourgogne. Ah, Bourgogne, très bien. Banane, baleine. Parfait, Elisabeth. Bruno, oui, Bruno en français. Em francês, a gente tem um nome Bruno, muito comum. Também funciona. Belgique, tá escrito certo aqui, Nicole.
Baleine, banane, BMW. Très bien. Un point, BMW. Bernard, à la parole. Okay. Deux points, Bernard. Bordeaux, baleine, banane, Burberry. Ouais, ok, très bien. Barbara, Bruges, c'est une ville belge. Très bien. Non, c'est OK ici. Est-ce que tu es Abeille? Non, abeille, comment ça compte? Ah, t'es que c'est combé. Brésil! Ah ben oui, Brésil! Ninguém pensou. Alors, Brésil, cuidado, faltam moins 100 au Brésil. Bordeaux, bouteille. Bouteille et com ontem só. Tem um erro aqui. Banane, ok, très bien. Brigitte, Brigitte, é muito française, Brigitte. Bordeaux, buffle. Ah, buffle, nem achei esse. Ok, Balenciaga, ok, bon, c'est une ville, ok. Benetton, banane, baleine, Boston, Bernard. Elsa, parfait. Ok, Benoît, Bruxelles, baleine, betterave, bic. Très bien, Rami, super. Baleine, oh, bah, vous êtes bon, ça va. Banane, baleine, Bugatti, ok. Bom, vou dar uns exemplos que eu tenho, então. Todo mundo pode contar seus pontos, lembrando que se você achou uma cidade, um nome francês, uma cidade francesa, é 2 pontos. Então, vocês podem já começar a contar esses pontos aqui. Eu vou dar meus exemplos que eu tinha achado aqui, avec la lettre B. Donc, avec la lettre B, on a prénom français aux mais comuns. J'ai mis ici Barbara, sem acentos, Barbara. Ma sœur s'appelle Barbara. Mia Edmund. Barbara. Non, et Barbara, et Barbara. Béatrice. Alors attention, Béatrice, il y a l'accent B. Béatrice. Blanche. Et on a mis Francisco Mou, qui disait Branca. Blanche. Baptiste. Baptiste. Muito comum. Bastien. Benjamin. Benoît. Et ouvi alguns escrever Benoît. Sou uma particularidade do nome Benoît. Tem acento circonflexo. Sur le i, Benoît. Bernard, Bruno. Et on vit Valles, Bernard et Bruno. Très, très bien. Et son nom est muito comum en France, Bernard et Bruno. Ville. Alors, ville française, j'ai trouvé Bordeaux. Alors, Biarritz, ça s'écrit comme ça. C'est une ville dans le sud de la France, Biarritz. Brie, vous connaissez le fromage? Eh bien, c'est une ville. C'est une ville, Brie. Boursin, le fromage. C'est une ville, Boursin. Brest. Brest, c'est la grande ville en Bretagne. Voilà. Est-ce que sont les mais famoses, né? Que se podem achar. Então, podem anotar, hein, também esses nomes aqui. Podem anotar. Qui on a ici? Eliane, Brigitte, Belgique, Bordeaux, Banane, Benetton. Parfait. Très, très bien. Pays en français. Le Brésil. Attention avec l'accent, hein. Brésil avec l'accent. Le Brésil, la Belgique. Belgique, c'est comme ça, le Belgique. Q-U-E. La Bolivie. Ninguém falou la Bolivie. Hein? La Bolivie, la Bulgarie, le Belize, le Bénin. Alors, le Belize, c'est en Amérique centrale et le Bénin, c'est en Afrique de l'Ouest. Afrique de l'Ouest. Voilà. Animaux. Animaux. Alors, une baleine. Muita gente cherche aux baleines. Très, très bien. Et tout le monde a certo, hein? Tout le monde a écrit baleine correcto. Alors, félicitations. Baleine, babouin. Ah, j'ai écrit. Non, c'est un babouin, non, une babouin. Hein? Scoop, hein? Vous corrigez qui? Parce que tu es rad au babouin. Un babouin, pas une babouin. Un babouin. Un babouin, un bison. Un bison. Et un bouc. Vous connaissez le bouc? Alors, le bouc, c'est le mari de la chèvre. Bodje, bodje, né? O marido da cabra. Le mari de la chèvre, un bouc. Et le bouc, il était isso. Et isso, em francês, a barba aqui na ponta, se chama un bouc. Ça, c'est le bouc. Que nem um bodje. A gente tem um bodje aqui. Un bouc. Fruits et légumes. Fruits ou légumes, une banane. Bon, aqui, estava fácil fazer ponto, conhece? Une banane. Et un brocoli. Ninguém achou brocoli, eu acho, né? Un brocoli. Ah, on a aussi Yvonne ici. Yvonne qui a trouvé boutique. Ah, boutique, pra quê? On appelle ça, qui se chama boutique? Bordeaux, t'as escrito errado aqui. Tem um R.
Boudo, non, c'est Bordeaux, parce que c'est redigito. Alors, boutique, est-ce que non, c'est si tu as une personne qui se chama boutique? Et non. Ah oui, nom de cité, oui. Alors, Bruxelles, tem dois jeitos de escrever. Em francês, a gente escreve assim. Bruxelles. Bruxelles é assim. Eu sei que quando você chega lá, Bruxelles se escreve assim, eu acho que na língua, aquela língua, a língua deles, que se chama le flamand. O flamand é assim, mas em francês é Bruxelles assim. Cavagnac do bode. Ouais, le Cavagnac. Cavagnac em francês, c'est bouc. D'accord? Et pour les marques. Alors, marque ou entreprise, Babybel, vous connaissez, c'est une marque française, Babybel. Voilà, est-ce qu'il y a une marque française à combien qui passe par la mienne cabeça? Babybel. BMW, alguien à chaud, alors en français c'est BMW, voilà, BMW. Et Burger King, Burger King. Burger King, hein, et en portugais Burger King, burger en français c'est burger. Cada um com seu sotaque, né? Burger King, ok. On continue? Deuxième lettre. Alors combien de points? Vous avez fait combien de points? Vous avez compté des points? Quantos pontos vocês fizeram? Quero ver já nessa primeira rodada. Vous avez fait combien de points? Alors, on va continuer avec la deuxième lettre. Je ne sais pas si ils sont contents de vos points d'abord. Vous êtes prêts pour la deuxième lettre? Alors, la deuxième lettre. Ah, 6 points. Elisabeth a déjà fait 6 points. Waouh, bien, Elisabeth. Très bien. Très, très bien. On continue avec la deuxième lettre. Ça va être des mots qui commence avec la lettre F. C'est parti, c'est parti, c'est parti, la lettre F. Ah, Anna a fait, je vois ici, Anna elle a fait 9 points. Ouais, 3 points, 3 points pour Marie, 7 points pour Andrea. Wouh, rock and roll. Super. Alors, qui commence par la lettre F? C'est parti. La lettre F. Alors, un prénom avec la lettre F. Ah, tem bastante nomes com a letra F em francês. Opa, pardon. Un prénom. Une ville ou un pays. Para quem chegou depois, quem chegou atrasada, estamos fazendo o jogo stop. Mas em francês. Et ce jeu, ça s'appelle Le Petit Bac. Voilà. Então, vocês têm que procurar as palavras que começam com a letra F, F, un prénom masculin ou féminin, une ville ou un pays. Alors, une ville, non, pode ser brasileira. Et si vous trouvez une ville française, 2 points. Un animal ou un insecte, un oiseau. Un fruit ou un légume qui commence avec la lettre F. Une marque ou une entreprise française. 2 points. Sinon, faut française, 1 point. OK? Oh, Elisabeth! Elle est forte, Elisabeth. Alors, Vera, il faut écrire seulement, non, écrivez agora. Só quem terminou a lista, pour conseguir um de cada, que pode postar aqui. Sinon, vai ter monte de palavras soltas assim. Ok? A Maria também, não pode postar tudo aqui no chat. Tem que terminar a lista dos 5. E quando tem um de cada, pelo menos, pode. Vera. Farfura. Uma empresa francesa, Farfour. Ou Fécathlon. Fécathlon. Feroy Merlin.
Ah, Chris, Chris tem que, não um por um, hein? Tem que fazer a lista toda e postar. Philippe, não. Em francês a gente tem Philippe, mas infelizmente começa. Philippe, em francês se escreve assim. Philippe. Em francês é assim. Philippe. A gente não tem outro jeito de escrever. Bom, Felipe, pode ver do espanhol ou do italiano, é verdade, é comum na Espanha, assim, ou no italiano com um P, geralmente com um P, mas na França, não. É Philippe. Ok? Bom, já estou vendo alguns que colocaram, então já vou começar a corrigir. On a Elisabeth qui a mis François. Eh ouais, le classique, François. Deux points. France, bien sûr. Un point. Fromage, c'est pourquoi? Non, il y a une fruta, ni un légume, fromage. Hein, Elisabeth, attention. Non, ça va pas. C'est pas bon. Fourmi. Ah, fourmi, oui. Alors, une petite erreur. Forum. C'est une entreprise? Ah, pas de ça. Non, connais ce mais c'est forum. Ok, très bien. François, Sylvia France, fraise, oui, fourmi, Ford, très bien, acho quase os mesmos que eu já tinha achado. Ah oui, Chris, chegou atrasado aí por isso. tem que escrever quando você achou um de cada, pode postar. Alors, on a Arthur, Florence, très bien, Finlande, super, Ferrari, fourmi, fraise, super, parfait. François, français? É o quê? Uma cidade? Não tem cidade que se chama francês. Não que eu saiba. Fourmi, fraise, Forever 21. Ok, Forever 21. Parfait. François, France, Fafagnato. Fafagnato. Qu'est-ce que c'est? Fraise, Fiat. Parfait. Anna, très très bien. François, Fiat, fourmi, France, fraise. Ok. Fabien, Fanny. Ouais, super. Finlande, figue, très bien la figue. Fave, ah ouais, fave. Et nous n'avons pas achat de fave, super. Et Fiat. Fender, ouais. Framboise, super. Anna Paola, framboise. François, Fontainebleau, ouais. Fontainebleau est une ville près de Paris. Hein. France, fraise, fourmi, Ford, super, Sueli. Parfait. Framboise, a regra é a mesma que em português. Contém um N, depois que vem um P, um B e um M, né? Então é AM. Aqui, framboise, ok? Finlandie, não. É la Finlande, em francês. Algumas pessoas escreveram. Ah, oui, très bien, Keila. Frédéric, très bien. Fnac, très bien. Fraise, France, super. Oh, vocês acharam muitas coisas. Frédéric, Nicole, falta os acentos só. Finlandie, não, Finlande, sem o I. Fourmi, fraise, Fendi. Não conheço essa marca, Nicole. Não sei o que é. François, France, fourmi, figo. Ah, oui, português. Em francês, figue. Alguém escreveu certo. Eu vi figue já. Ok. Fabien, on va voir. Flavio, Fabien. Ouais. France, fourmi, framboise. Escrevi certo com M aqui. Fnac, parfait. Fiat. Foc. Ah, mas Foc. Foc é não com F em francês, então não funciona Foc aqui. Aqui tem com um P. Avec la lettre F, Elsa. Ok, Fiat, fraise, fourmi. Ah, Francis. Francis. Alors, Francis, tem que pronunciar o S final, tá? Francis. França, não. Non, François, non, t'as écrit en français. Fourmi, fruit du début. Qu'est-ce que c'est, fruit du début? Fruta do início? Non, je ne connais pas. Je connais pas, Inès. Qu'est-ce que c'est? Fabrice, France, Fig. Ok. Fabian. Ah oui, France, fourmi, fraise, Fiat. Parfait, Marie. Ferdinand, ouais, Ferdinand, nom mi français Isabelle, très très bien. Françoise, Finlande, fourmi, fraise, Fiat, parfait, Eliane.
Fernand, France, Fourmi, Fender. Très bien, super, 100%. François, Finlande, Fourmi, Fraise, Ford, super, Anna Teresa aussi. Florentin, waouh, non, et comment il s'est Florentin, mais ouais, Finlande, Fourmi, Fraise, Fiat, super. Oh, vous êtes bon, hein, vous êtes très très fort. Très très fort. Alors, on va voir avec la lettre en F, qu'est-ce que moi j'ai trouvé qui commence avec la lettre F. Pour les prénoms, j'ai François, Françoise, et Valls. Fabien, Fabienne, ça sont nos noms super françaises, qui est beaucoup plus commun en France. Fabrice, à qui on donne, qui est français, c'est chama Fabrice. Félix, ningen falou, Félix. Florent, Florence, et au vie Florence. Francis, et au vie também. Franck, alors Franck, ton mec au Brésil, connaissez Franck, que c'est ce que je dis en français. Frédéric. Bon, et aux noms, c'est achalons bastante. Fontainebleau, Sueli à chaud Fontainebleau, Florence au Javi à Fort-de-France. Fort-de-France, c'est la plus grande ville en Martinique, hein, qui est ma île française à nos Caraïbes. Fort-de-France. Francfort. Alors, et Francfurt, en allemand, ça s'écrit en français Francfort. Bon, t'as une maille, hein, et soit qu'elle est éwaché, qui est éwaché aux mailles communes, aussi, qui passent par la cabeça. Pays, France, Finlande. Eu nem sei se tem outros, na verdade. Mas, bom, tinha certeza que todo mundo ia fazer um ponto com France, pelo menos. Animaux. Une fourmi. Oui, fourmi. Alors, fourmi avec un E. Né? Une fourmi avec un E. Et au vi. Muita gente escreve fourmi. Sem o E. Un flamant rose. Flamant rose. Flamengo? Como que é? Flamingo em português? Um flamant rose, tem que ser rosa. Tem um nome sempre rosa, mesmo quando são brancos, flamant rose. Ok? Fruits ou légumes? Une fraise, framboise, isso, je vi muito. Ah, fruit de la passion. Fruit de la passion, qu'est-ce que c'est? Passion fruit en anglais. En portugais, maracujá. Bem diferente. Fruit de la passion. Une figue. J'ai vu quelqu'un qui a écrit figue. Et pour les marques et entreprises, Fanta, Ferrari, et au vie Ferrari, Fnac, Ford, Fiat. Ouais. Parce que uma mais view fui à Fiat. Bon, la verdade, Fanta est uma marca, mais acho que da Coca-Cola, mais é uma marca também, né? Fonctionne, qualquer marque. Fourmi, oh là là. Ok. Alors, on va corriger. On va corriger. On va corriger. Alors, les points, combien vous avez fait de points, messieurs, dames? Combien de points? Vous pouvez compter vos points sur celui-là. Que voilà ça. A gente va. Que le faire mais un. A gente va faire aujourd'hui mais un. Podem colocar. J'attends vos points. Ok. Fourmi, oh là là. Ah non, pardon. Desculpa, gente. Fourmi. Por que eu falei isso? Fourmi não tem. Onde que tá? Não, excusez-moi. Desculpa aqui. Fourmi não tem. E final. Não, vocês estão certos. Desculpa. Por quê? Não, fourmi sans E. Pardon, pardon. Fourmi, pas de E ici. Hein. Sans E à la fin. Sem E do final. Fourmi, une fourmi. Desculpa, estava escrito errado mesmo. Ok, Marta 8, 10 points, Ana Paola, 6 points, Joyce, ouais, très bien. Bonsoir, professeur. Bonsoir, Antonia. Ah, t'as, ouais. Pardon, fourmi, sem E no final, tá? Ok, les points. Bom, vocês vão. Quem... Desculpa, quando eu falo os pontos, que eu agora. 10 mil points, Vera? 10 mil points? Acertei, sim, acertou. Vocês vão calcular, então, os pontos do primeiro e segunda rodada, tá? Para ver todos os pontos de todo mundo. E, bom, já vou tirar dúvidas também nesse final, se tem perguntas sobre qualquer coisa. Vocês podem perguntar, que eu vou tirar um tempinho aqui antes de encerrar essa live.
O que eu queria saber era um teste assim para variar, né? Porque eu gosto de fazer lives diferentes, coisas onde dá para interagir o mais possível com vocês. Então, acho que esse tipo de joguinho pode ser interessante para aprender a escrever, acertar. Mas estou impressionado como vocês acertaram muita coisa assim. Muita gente falou: Nossa, é muito difícil, mas cara, eu tô achando que vocês acertaram bastante. Me falam se o tipo de joguinho assim funciona, vocês gostaram de participar, aprender vocabulário, escrita, como escrever as palavras. Me dizem isso tudo nos comentários para saber se é para refazer ou tentar um outro jogo, se vocês gostaram, se vocês acham que não é tão interessante assim. Alô. E podem mandar também o total dos pontos das duas rodadas. Mili, tem mais? Je viens d'arriver. Bom, vamos fazer mais um então, rapidinho. Mais uma letra? Eliane Amo. Ah, très bien. Alors, on va faire une nouvelle. Allez, ok. Une dernière. Mais uma então, para fechar. Rapidinho então. A letra. Stop. Ah, stop! Porque alguém tem que pensar a letra na cabeça. Stop! E separa na letra, certo? Ça doit être ça. Alors, on y va. Une nouvelle, alors, avec la lettre qui commence par la lettre C. OK, mais une. Allez, vamos là. Mais une, avec la lettre C. J'ai adoré. Eh ben, allez, mais une, Milly. Avec la lettre C. Bon, si Milly acabou de entrar, tem que achar uma palavra de cada sem postar. Alors, c'est le jeu du petit bac, ça s'appelle. Un prénom avec la lettre C, un prénom masculin ou féminin français de préférence. Une ville ou un pays. Une ville ou un pays. Uma cidade ou um país. C'est uma cidade française, dois pontos. Proibido. Ville brésilienne. Non, non, non. Un animal, insecte ou oiseau avec la lettre C. Un fruit ou un légume avec la lettre C. Et une marque ou une entreprise connue avec la lettre C. OK. Très bien. J'adore. Adoré. OK. Oh, ben Elisabeth, elle est très rapide. Hein. Camille, très bien. Canadais. Ah, Canada. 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 Croissant. Ah, une erreur ici à croissant. Chat. Chanel. OK. Alors, je vous laisse un petit moment. Je vais moi aussi essayer de non procurer. Donc, vous procurez. OK, avec la lettre C. La lettre C. Qu'est-ce qui se passe? OK, avec la lettre C, gentil. Canada. Oui, Canada, mais sans pas d'accent. Pas d'accent au Canada. Alors, on a ici Caroline, oui, Calais, ouais, très bien, c'est comme ça, Calais, très très bien, Milly. Chien, carotte, CTLM. Très bien, parfait. Alors, on a Charles, Canada, chat, carambole, ouais, Carrefour, ben oui, Carrefour. Parfait, Aramis, super. Carotte, Claude, Citroën, ouais. Citroën, t'es un accent tréma sur le Citroën. Côte d'Ivoire. Alors, je vais écrire Citroën pour vous. Citroën. Et Côte d'Ivoire, ça s'écrit comme ça. Côte d'Ivoire. Voilà, Citroën, c'est comme ça. Et Côte d'Ivoire. OK. Qu'est-ce qu'on a ici? Sylvia, Corinne. Très bien. Chamonix ou Chamonix, depende. Às vezes, alguns falam o X no final, alguns não, depende da região. Na França, Chamonix, Chamonix. Parfait. Cheval, cerise, que cereja. Chanel. Ouais, super, Sylvia. Catherine, Cancun, Canada, coque. Coque et galo, hein, gente. Coque. Cerise, très bien. Chou. Chou est ok, uma empresa? Je connais pas chou. Ou uma marque. Chanel. Parfait. Voilà. Claude. Caen. Caen. Non, Caen. Ah, cidade de Caen et sem H. Sem o H. O Caen, talvez uma outra cidade. Não conheço. Na França? Chien. Que é esse chien? Não sei o que é chien, Isabelle. Chien é chato em francês, ponto final. Céline. Ok, Céline. Accent par là. Céline, ok?
Claude, Canada, Carrefour, chat, carotte. Ouais, parfait. Carmen, chat, Coco, Coco Chanel, Coco, ok. Champagne, ok. Alors, Champagne, c'est une ville, c'est une ville. Très, oui, exact. Chanel. Caroline, Côte d'Azur, sauf à côte au circonflexe sur le haut. Canard, aquí pato. Ouais. Carotte. Alors, carotte, sort on R. Hein. Doiste, mais on R, sort carotte. Chanel. Chanel. Je suis Chanel, non sais si c'est un ou deux N à marque Chanel. Et on sort, et on sort. Chanel est un L. Un N, disculpe. Hein. Chanel avec un N. Ouais, tem gente que escreve com dois, mas é um, tô vendo. Bem, nome de. É um nome comum, né? Então, não tem regra de escrita, né? Colômbia é Colombi. No lugar do A, você coloca um E final, Ana. Charles, Colombi, courgette, très bien. Abobrinha, courgette. Chien, Chanel. Parfait. Camille, Canada, cheval, carotte, Chanel. Super. Ok, Carrefour, carotte, Chanel, chienne. Alors, chienne no feminino et con dois N. C'est la cachorra. Hein. Cannes, à Cannes. Ouais, Cannes. Camille, parfait. Et qu'est-ce que vous correndo? Ouais. C'est que faisait rapido et a gente escrevait errado, normal. Eline, Eline. Eline. Mais non, comment ça qu'on sait, Eline? Ah, qu'on a lettre. Ah, si, disculpe. Non. Eh, Eline, non. Canard, Carrefour, ok. Carla, Canada, chien. Carla, en français, existe aussi. Hein? Carla, est commun. Citron. Ah, citron, eh oui. À fruit, citron au limon. Ok. Canada, Coco, Carrefour, Claude. Bon, ben, très bien. Dis chouchi. Qu'est-ce que c'est, votre version de chouchi? Ah, Cambodge, Maria. Oui, Claude, Cambodge. Carambole, parfait. Citroën, sota faltando o acento. O sotaque. Ah, minha esposa está aparecendo aqui. Camille, Coralie, très bien. Cuba, très bien. Crocodile, chou. Chou. Ah oui, chou, chou, chat. Super qu'elle a, parfait. Carla, Calais, Canada, cerise, Carrefour. Sueli, parfait. Can, citron, canard, carrefour, parfait. Ok. Bom, gente, é isso o jogo. Agora, bom, podem acontecer os pontos agora, gente. Podem os pontos finais, a gente tem de fechar. E qualquer dúvida, pode mandar aqui que eu posso responder suas dúvidas sobre o curso, sobre qualquer coisa, sobre a língua francesa. Se você quer, eu posso responder agora. Vera a fait 10 000 points. Bravo pour les. Non, 100 000! 100 000! 100 000 points pour Vera. Carla Bruni, exact. Carla Bruni. Mais Carla Bruni, elle est de famille italienne. Elle est de famille italienne. Waouh! Martha, super! 26 points, Sylvie a 10 points. Opa! Bon, ben, c'est Vera qui a gagné, hein, parce que Vera, 100 000 points, quoi. Ok, bom, gente, eu vou ver depois nos comentários se vocês curtiram mesmo esse joguinho, se dá para refazer, bom, mais para frente, daqui a alguns meses, ou talvez tentar um outro tipo de jogo assim, participativos, hein? Se vocês acham que era legal de participar, mas estou vendo poucos erros, hein? Você escreveu muito bem aqui, hein? Gente que participa nessas lives, estou impressionado. Oh là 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 là, 29 points. Oh là là, 29 points, c'est bien, super. Non marqué os pontos. C'est pas grave, pas de problème, Inès, c'est pas grave. Ok, 16. Vera adoro, merci. J'ai adoré. Eliane 18. Très bien, Sylvia, très bien le jeu, très bien. Ah ben voilà, ouais, normal, tem menos pontos que chegou depois. 24 points, Andrea, super. Voilà, Sueli, j'ai adoré, super. Très bien, merci. J'aime le jeu. J'aime le jeu. Bon, bah alors, super. Ok, bon, se não tem dúvidas, se não tem perguntas,
Temps et je vais vous souhaiter alors à tous une très bonne soirée à tous. Bravo, merci pour la participation. Prochaine live, ça va être samedi 15h. Alors, généralement, c'est tout le sábado, às 3 da tarde, a gente tem uma live. Então, sinon, durante a semana, tem que ver nosso Telegram para os alunos, vocês recebem pelo grupo do Telegram. Voilà, merci beaucoup à tous, je vous fais des bisous et je vous souhaite une très bonne soirée. Au revoir tout le monde, salut!